Пичкасть. Ага. Паро. Эно, учан эйсэть содат мезе? Изамотнень вирень, вирень ало конатне аштесть минек. Да, тосо кадокшность. Ну, когда и карной зёлтонтень ускить. Ага. А тосо варштыка кевенчикане как ульнесть яжазь. Мастерской икелев. Да. Ну, кунсолока. Варштыка тосо Устим Харитоныч арась. А ну-ка, токаркас совак. Арась. Телеграмма конян омбоце чи кодаяк а муеви. Никита Иванович, Никита Иванович, Никита Иванович, Да уже да ты не пижнетядо, а? Мезе пижнетядо? Курок карматано рангамо, аволь пижнеме. Мезе? Ну, кащан, кудосо. Арась важодема тарка. А мон ведь семия эряви андомс. Кальдиркин, сэви буханка. Да, ськамонзо. Моненьгак. Эряви важодема тарка, мезе? Ве прянтень надеждан эряви. Ве прясь аштезэ кудосо. Моненьдяк эряви важодема тарка. Микит Уварович, Вон Таня, да, тонетяк эряви, да. Маря, улкуть мерень тензэ фермав, а сон содат мезе. Келя тосо навоз, тосо чине. Вай, Вана тесэ коштось ванькс. Лекседе весь, лекседе. Микита, Маря, мон молят. Моля, Мон молят. а молят, ази куярым кочкамо. Вай, ламо тосо саят куяром кочказь. Маря, куяр кис карматан тикше норма максум скалон кинь вадря карми. Ужинает Микита Иванович. Моненьков, ёвтадо, Моненьков. Да тонеть мирденень лисемаль. Теке важодема тарка улевель. Мон сынь аволь скилямо, тевень вешеме, венчан зярдо шкамс, вот киньгак а кевкстьса. Венчат. А, дазё тондак куят. Сюкпря, Никита Иванович, неки-неки молян. Марья, Устим Харитоныч неме, кадык путумонь ванкшнома сакшны, сигнализация не путыни. Вай, Никита, истямо апаро кулянть ёвтык тонсь. Монь келем а велявтови. Маринь деря атясь кайсь роботасто ки соды мезе теи. Да, мезе атясь теи печни. Так, вана телеграмма конян максыть тензэ Маря. Монень аютку меле сувану. Никита, Кальдеркин ды кортык селень марто. Козоньгак аравтовлик сими, чинек, веник, оймамо а соды. Маря, мейле. Аютку монень. Маря, мейле. Вай, Маря Уряж, кода сюда мирдеть? Вавенчат, варчасак мирдень танстенть. Тунгак кармат сюдомо. Арсят а кармат? Мон венчан а симитянин. Ай, косто истя саят? Ай, васня сынь весе а симить. Мейле кармить глохтямо. Ойметькак потясызь. Ялатеке монсь сюля аволь истямо. Вансынек, кодамо ули. Вана эшкевиндерят. Адя паро куяронь кочкамо. Ой. Ужо. И какие-бути горны Горны, горны. Косо? Вай. Ванна косо сон. Утомонь ванстыця. Уже Маря Уряж, иляк стявто. Тандавтсынек, мертянок. Тон мезе? Сестэ эно кевкстник ружиянзо. Иля пеле. Анюра! Удуйся, Анюра! Устим Харитоныч уды! Ванстыцянень удомс а эряви. О, да, уды. Пильгеде ускедезь а марят. А Маря! А Маря! А тынь кия мезе якатадо? Мирдтне орголесть, вешнеме сыргиде. А, Устим Харитоныч, Мезе? Микита мерсь, ванстома иля сакшно. Сон, телеграмма. сонсь тарказон сы, тапарят мезе-бути камарят. Молян монсь ды весе кевкстнеса. Ды Устим покштя иля яка, сигнализация келя путсь. А монень ков? Паро, оймсеме кармат покштяй, оймсеме. Азё кудов. Ужо Камаря Уряж. Мезе, мезе? Тынк Миколь зярдо сыця? Вай, сёрмадсь те часы. Те часы? Течи. А, Мезе? Сейчас, Тоня симиця минек Миколь, да? Те вон истя куденя кевсте, вай, Истя, кевстемсак. Да те паро. Вана теть Устим Харитоныч ёвтась куля. Тевтне берять. Карминдерят аштеме кудосо ормаскадат. Туят Кальдиркинэнь киява кармат симнеме. Эх, ялга, ялгай, 20 иеть мартот вейсэ учинек. Арась, Устим Харитоныч а уды. 20 иеть ве олгояк эзинек ёмавто. Аштека, аштека. Кодамо иестэ мон тонь зарядить? Порокшак, наверное, редкеть. Эрькаино, бухатяно. Те сась минек ванстома таркантень. Караул! Маштовись! Ды тон мезе пижнят? Кие тонь маштынзе? Ды кинень эрява тонь маштомс? А тон арази ледтяволь монь лангс? Да мон мейс тон лангс карман леднеме? Мон лединь верев. Нейсан вельксканок пельне юты. Эрька мерян бухадян, паряк нолдасы пиземензэ. А сесэнекс, ну пулясь ливтясь монь превекска. Вайгелензэяк мария. Ван. Вана, эрьви Устим Харитоныч те варенть пандомс. Мейсэ? Содась мейсэ. Хе-хе, ёжова тон Кальдиркин. Ансяк монь пельде тонеть мезеяк а понги. Монь ружия зарядязь аволь пулясо. Эно мейсэ? Кснавсо, чарькоди. Чарькоди, чарькоди. Ах, я кудов Харитоныч. Чарькоди. Ломать важодить, а тон якат, калнэть кундсят. Визьксэть ули. Калтнэяк эзь кадово. Эси чавнызь электроульмасо. Снартнинь кундамс зярояк ды миемс. Яла меринь, ведьгевень целковойть саян. Кодат ведьгевень, кевень кияк а максы. Кудов сайсы, каткантень максы. Чеерь поризь. Катканть? Картузонь! Харитоныч! Монь пряс сась покш идея. Содаса! Мезе сакшны тонь пряс? Лейстэ ведьгемень целковой сеть кундаво, мон зепстэ таргавлинь. А это Кальдеркин-то ломанесь аволь дурак нигде. Косо ансяк эзить важоде. Учителькс важоди. Счетоводокс важоди. Велень писарькс важоди. Велень писарькс! Косыть истят должностнень, а разней улить счетовод, писарь! Антон кондят ломатненень содасак кода мерить? Кода? Консерва! Тынк! Вантон кие? Кода, кода консерва? Тынк! Да те как закусямо пель. Хе, ну конечно. Мезде иля ушод кортамо, валтнэнь панси вейке. Симемка. Ай, симемкадо кияк эзь корта. А косо закусямо пельсь, тосо и симем. Сестэ ну пелькстатано. Кода? Кие ледстясы левензэ? Сине раманка. Мезе раманка? Мезе, мезе? Содазь мезе? Пижегой. А, тонть марто пелькстамс, ансяк шка ютавтов. Тонеть ялатеке а мезде рамамс, ярмакот арась. Кеман, рамат тон. Ёжо. Пелькстатано? Эрямо пелькстатано. Ансяк апак манче. Апак манче? Апак манче. Содасо? Содатано тон. Консерва тыр. Харя. Харитоныч, течи таго ней. Блидятнень. Блидятнень. Ливтясть минек кардазонь велькска, ды ёматотсть тынк чиньжараматнень потст. Сеть ливтнить валскень зорява, зярдо тон тосо. А то аволь тень эйстэ ливтнить. Аволь, телевизорсо невтнить, невтнить, газетасояк сёрмадыть, сёрмадыть, ливтнить, келя. Ливтнить? Аштека, Кадеркин. А косто саевить неть блидятне? Тонь койсэ, сынь певерить. Сынь певерить Марсонть лангсто. Марсонь эрицятне сюпавт. Симить чинек венек. А симсть нама мезе? Мезе? Мезе, мезе? Сёлгадыть, тюрьгадыть! А-а-а! Ды кода кармить карадо каршо ёртнеме блидясо, секс сынь певерить минек лангс. Симить мерят? Ох и симить. Эх, Кальдеркин, миненек бу тозой понгомс. Харитоныч, Симевлинек тонть марто прамос. Тон ломанесь должностной, пенсия получат. Рано? Мезе? Возьмись. Ну, мезе? Мезе, ну, мезе, мезе, мезе. Ну, мезе, Ну, рано? мезе, мезе, сень самое, мезе. Марсиатне симить. Кальдеркин, ней монгак кадовинь. Важодевтеме. Кай мезе. Кайдись. Аштек, аштек. Мезе? А ков Ярмак, нать юмаш. Ды кодат ярмак? Телеграмма! Ловныка, мезе тосо сёрмадозь. Ловны. Как? Дороги, девушка и ушка, вина-то не пияла, тычк. А ты мезе вина-то не пияла, ты чего? Я вон сюда вина-то не пияла. Вина-то не пияла. Тон Васенчик волотьем ты вина, то не тирамамка. Ах, тот цирик речь. Максить кодомо бути конёв, ды кармавтымик ловномо. Торлая караван, тонсь рават. Тяоль конёв, и телеграмма конёв. Сельмук, чтобы мезияка не ел. Дороги девушка и вина-то не пияла. Кадиркин, уж килькштама, сельмук, что мезияка не ел. Ну лездак, лездак, ловну. Да рамат вина, монч роман. Если бы уши дала. Рават? Роман. Вант. Возинтевалось. Дороги. Тели. Тели. Ки. Или питнел. Капусовики. Кальдеркин, ну она пряйсек. Не ему кармин чарько денег, а не же питнел. Ой, я Миша, умутивалась девушка. Кейтерес питнел? А, вина-то не пияла. Тетересь, асими винадо, мекс асими Нет. питнел. А вона мезе тычк. Тему не начать худи. Я мастерство родня расть. Те телеграмма сулима сосли, а мастерство. Тон вечер, Кальдеркин, куда он родят, и я мастерство. Аштика, а паряк парен баба Юли? Кигули. Ну сон же сайт Лия Велесте. Ловнук седя тол. Тычк, еду сама. А, сы, сама. Сон сяды тачкасу. Кисонь, кисонь! Харитоныч, те телеграмма из пел-литровскому алону. Ваша грамота телелонусы. А, аштика, аштика, а ва, варштака, кимперди телеграмма. А, Светланы. А, Светлана! Те кись там родня? Тянучкам, ош сто инжексы. Молям кенярдовца А, пара. Харя! Нучкамси, нучкамси! Ужо, ужо. Мише, Харя. Мишеньки сатоне грамма. С телеграмма сей чарку девятоне. Вон, Вон вон, чарку дия. Ты чекай эту самую. Харя! Парен бабой! Парен бабой! Кининга клякими. Манимим сыре шайтянось. Ципакине. Ды те Ципакинесь аволь минек велень. Ципа, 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 ципа. Песня. Шумбрата леляй. Нолднек целитись. Шумбрат Ципакине. Шумбрат тетя. То те велентине эскелят. Мон а содан, мезтькак тесэ араселинь. А, да вадря. Вадря! Монгак аволь тескень. А, сынь командировкав. Якинь калонь кундсеме. Аволь тестэнь. Коли аволь тестэнь пингеньгак а содатадо. Ужо, вана сынь командировкав, якинь, якинь калонь кундсеме. Несак зяро кундынь. Эрявить максынь, ламо ки сынст а вешан, ведьгемень целковойть. А эрявить. Кемень Весе целковойть. монень. А Те эрявить. песка! Песка! А сюда эрявить. А эрявить. Ох, Ох, сы кавто ават. Нетнень пельде потявтот, потявтот зняро жо, зяро букань почувству. Паряк, тесто. Тесто паро ломанесь. А! Ашика! Ашика паро ломань! Паро ломань, аштек, аштек, кевкстян. Тынк велесэ маринек поп ули. Кие поп? Поп! Паряк, а тынк велесэ? Мезекс тынк попось? Вана, идемка лия лемдямс. Пели эри тынк лангс апак лемдя грех. Грех, грех, грех. А мон мирдем кулось. Кавто иеть, калминекак поптомо грех. Грех, грех. Тонь мирдесь, те шкас лаки шайтянонь кодямсо. Кода истя? Истя. А тынь статодо васолдоль? Васолдо, а, моликсэлинек райцентрав ды электричкантень эзинек кенере. А вадря райцентрасто минек ёвтасть тынк велесэ келя церькова бажить строямо. Паряк, и попомкак ули. Ули, ули, через ладно мезе. Зярс церьковась а стявтови, попонтень эзть мере а лемдямс, а обеднят служамс. Вая, а эно кода? Вана аватне тынь превейть лездамс тенк. Лездак паро ломань. А тейсь вана мезе, сон не тевтнень теи салава. Попось эри кумонь кедьсэ. Кода салава? Мольтядо вана тия. Мольтядо вана тия, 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 соватадо ульцятнень, соватадо ульцятнень, кодак ванодо керш ёнов, кодак пачкодтядо коське селейть, се кудосонть совадо, се кудосонть попось. Спасибо, паро ломань. Спасибо, паро ломань, спасибо. Адя, сеске неяви пазнэнь. Ушов! А, Ды илядо жадая, ярмактнень а эстензэ саи, а церькуванть стявтомс. Да кода ино, кода ино? Кода? Минек ярмакт минек улить. Улить ярмакт. А, улить. Арази попонтень якить ярмактомо. Калитин! Кузя пачкоди. Тейтересь. Зярс мельганзо чийнинь, автобусось уш тусь. А ков тейтересь оргодсь. А содан, ансяк содан минек велес сась, а тесэ яла Муса. Муса, аштека. Ой. Вай, Маря. ялакскем. Маря. Вай, пачкодить. Пачкодить. Пачкодинь. Вай, а Пачкодинь. мекс тесэ аштят? Мезе? Киньгак учат? А автобусось нет, чияк тусь? Киньгак а учан, аштян лексян. А тон мекс калмстонть эсь пря, эсь пряс кандтнят, а эрявсь Кадилькинэнь. Вай, кармавтса Ярмаком. Кадилькинэнь. Мезе? Вай, ков бути тусь Зорява, сы паряк чоподава. Таго симеме? А симияк, лезэсь арась эйстэнзэ. Ой, арсян, невтилизь. А, преисподней туевель. Кода молить тонсеть теветь? Ой, паро, дипломным. Прядыя, вяти путь. Истя. Остатка стипендия, гитара рамень. Инчинек. Китай масторонь. Моро, минек района сёрмадан. Тиринь мастор, умок мон тесэ эрян, ды шождасто. А седе тов сёрмадов. Ай, хотела с кем тонь марто моненьгак седе шожда уле. Ай, а мейс сыть аволь автобуссо? Эзить кенере эйсэнзэ? Эзинь, зярс чийнинь тейтерь мельга автобусось уш тусь. Кодамо тейтерь? Валсояк а ёвтави, аштека. Китаень. Поездсэ мартонзо ардынек, поездсэ мартонзо кортнинек. Пезнась седейзэм сардокс, ансяк лемензэ ёвтызе монень. Кодамо? Светлана. Вай, учок эсензэ Анюра, а сон чийни лия тейтерь мельга. Маря, мекс тесэ Анюра? Ды кода мейс сон, сон учи эйсэть. Течияк кевкстнинзить, зярдо келя сы. Вай, серьгедьсынь, ава суват. Аштек. Монень Света эряви, мастор алдо таркаса. Ды те ошонь тейтересь ульнесь ды ёмась, а те ковгак а туи. Серьгедьсынь. Аштек, мерян, Света монень эряви, мастор алдо таркаса сонзэ. Аштека. Где? Вай, оршамот пулить. Агрономтне рудазной пелить, адя. Адя, адя. Маря, Маря. Мезе? Кошточка должна, а? что? Миколь сась. Паро эзинек васто. Неявлимым те та, что платясыть. Молян кудов. Оршан лия одижа ды сован тенст. Вай арась. Цёратне а вечкить, зярдо тейтертне сынсь чийнить мельгаст. Вастовтано ушосо, али чокшне клубсо. Истя ули седе паро, вай, учовсь. Миколь сась. Окойники учовинь. Содык кие нолдатан. Ёвтык мезе максат, нолдатан. Бабань пеште максан, нолдамак психан. Косто содыдык? Кие тондеть башка истямо содов кедьсэ карми сельмсэ авторямо. Тоньгак кедтне а седе ванькст. Мезе теть тесэ? Тонь учат. Тошнаень кисэть, умок эзите нее. Се паро бути учат монь. Комбайнась ладясь, нешкась ютко, Анюра, марят? Марян, комбайнась ладявсь, вана эсь прят кодаяк а ладяви. Анюр, мон кортан ялгакс, тон пижнят, адя течи мольтяно клубов. А ютко? Чокшнесь секень, секень, адя клубов. Мезеяк а содан, и содамскак а бажан. Анюр! Вечкема, вечкема. Цёра! Лездадо! Содан, мекс сон а кунсолы монь. Бажи Микось! Нама! Миколь карми курок агрономокс. Интеллигент. Ды монгак аволь карть кот. Эсень тевсэ монгак интеллигент. Комбайнёрось эдь ломань. Азё, ды нейке жо вешчик кедьбеде. Кунсоломак превтеме баба, кенярдовтомо цинь! Мон аволь превтеме баба, монь ули лемем. Превтемесь тон, получась телеграмм ды сась кудов. Ков тонеть эряволь молемс? У-у-у, неевлим да марявлим парён, кода мон пищан тесакалонть марто. Кадызе нуцьканзо, кадызе ськамонзо само. Тей сон аволь чоподава вирьга юты, а веле юткова. Эрьва кискась содасы, косо эри сакал атя. Эрьва Эрьва кискась содасызо, косо минь эрятано. Тон ёвтак, кува се шкамс лыдардыть? Кальдеркин марто телеграмма ловнынек. Обедс ловныде телеграмму. А тонь койсэ мон доминек совси. Ой, ой, да доминесь тонь. Тонь сакалнэсэ кияк сонзэ а катеньсесы. Аволь телеграмму ловныде. Тынь вешниде Симонга пель. Эрька, сакатей. Лекстяка чамазон, вана тей. А! Ой! Ой! Весе пилень чийдезевсть. Азё, азё велеванть, ютак, паряк несак самодо и серьгедьсак. Азё. Вешесь аволь шкастонзо кандтнинем. Телеграммась нюрькинель. Сы содавтомонок. Сюкпря шушмуськинесь а стувтсамизь. А неяви самодо, а? Да лисевли тонсь ды варштавли. Зяро иеть ютась, кода меельцеде усксы. Ваксканок юты, а содавияк. Секень вант, атя, а содави. Шкась моли, иетне ютыть. Ютыть. Од порава вана сакалнэтькак ульнесть. Седе чевть. Эчкальть вана тей. Кучить, кучить. Ней жо урок сялгить. Тонтяк чамат, бабай, седе чевтель. А нейгак тумонь пей. Монь чамам нейгак вадря. Бути шлямс куярвеце, карми кувтёлдомо. О, тон сестэ крёнсо шлик. Аволь карми кувтёлдомо, а палозь паломо. Ой, да, палозь паломо. Кададо. Сакалкинтнэ тесэ эрить. Баба. Покштяй. Мезе тон чувтомить, те вана нучканок сась. Светлана, вай кодамо! Баба. Зяро иеть ютасть, эзиде содав. Сыредиде. Мон нуцькам эзинь сыреде. Вана сон сыредсь, мерян, пилестэнзэ ашо понат неявить. Кода пачкодить нуцькине? Седе пальцяко. Адядо, адядо кудов. Адядо кудов. Адядо. Ой, ансяк весть истя кенярдынь, зярдо парём сась службасто. Адя, адя, адя кудов, каша пидим, ям пидим, адя. Атя, азё лавкав, рамак Светланане гостинецть. Азё. Покштяй, кода иля яка, монсь гостинець ускинь. Маря сон Совак, совак. Адя. Мезе бути, Светлана? Мезе бути? Седе курок оршама, ды лисема вастомост. Бабик! Бабик! Кс-кс-кс-кс, Бабик! Косо? Якшева, атянь кесковом? О, не висечка. Те чугунонть самай тарказо. Каятано лембе ведь, аллилуйя. Крещается раба! Крещается раб! Крещается раб Божий! Хотя Андрей, Косо, косо, кува ней ютамс? Вай, улема те кудось, вана вакссонзо коське селей. Паро ломанесь истя и мерсь, коське селей касы. Лиза, варштака. На храм. Эряви каемс. Тон зяро каят? Зняро эряви, зняро и каян. А тон? Зняро эряви, зняро каян. Азё вачкодть. Вачкодть тон. Ой, мон пелян. Азё. Кого домой привел? Ой, те улема сонсь попось. Лиза кодамо эчке. Ой. Сюлмик, сюлмик, паця. Истя пелян, истя сорнан. Пильге саномгак сорнозевсь. А мезде пелят, чей аволь тандавкс? Ялатеке пелян. Эрямонь перть кавксть церьковасо ульнинь. Крёст кода теемс а содан. А уж грехтне камаснат усковить. Азё вачкодть. Тень кисэ иля ризнэяк. Нея муят грехтеме ломань, эрьвась пиксезь грех потсо. Азё, азё. Азё, Лиза, Ну, и так. Азё, икелев, и так. Истя, Ага, истя. истя. С чем пришли, сестры мои? Да, мон. Батюшка, батюшка, да, батюшка. Вана, эйдинем кандыя лемдямс. Пелеве, пелеве эри светэнть лангсо апак лемдя грех. Лемдя сыне, а, крестим раба Божьего. Ты с чем пришла? Вот и Ой, мирдя пусть, колты. Обедня упокойны, служам севери. Калминек. Истя апак служан. Отпоем, отпоем раба Божьего. Как зовут-то? Клавдия. Да не тебя, дура, мужа. А, Федя, Федя, Отпоем Федор. Феденьку, только вот уговор, деньги наперед, а то окрещу, отпою, потом скажете, денег нет, топереча народ пошел, два счета обману. Да куда иду, куда иду? Арази, попнень якить ярмактону, ярмактону кулить, зяро эряви минек. Зняро истя. По бутылке, ну да, по по 253 за крещение, 253 за крещение, и 489 отпоем. Заходим в храм Божий, ну, ноги вытираем, Лизаня. ноги вытираем, ноги вытираем, Батюшка! душу отрезвляем, ноги вытираем. Удан иля, удан. Паряк алкукскак сельме лоткась неемде. Попа, поп, Кальгиркин, а Кальгиркин. Леев весь истя якить, лангсом купальник. Леев паряк якить. О, что паряк якить, а велесэ кияк якить. Весе кискатне лавудить лангозот. Вай, боже, боже, хватит. Атя! Нет, Илья, нет, куда молодца, щите, щите. Ай, ай, ай! Сонзэ марто кортамс, шка ёмавтнемс. Аволь парёнонь кондямот, мезеяк а неят, мезеяк а марят. Кунсолок, нуцькам, мезе теть кортан. Парён монь весть чавнокшнымим куломозо. Колмо чить ащинь ведьстэнть. Истя жо вана тонть ладсо, лиснинь штапо, цёра икелев. Банясо парямсто аватне кучимизь леев, ведьс. Ну, мон молинь, молинь, а тосо цёра некшнилинь. Кодак неимизь, айгокс цяказевсть. Вейкесь монь ведрасо лавнымзе, сон монь туманжазонзо кундась. Ну уж мейле невтизе тень парён. Иля кармат якамо цёра икеле штапо. Сонгак нуцькинем, оршак, А что? оршак платия. Парён да парён, ки истямось парён. Кие парён? Васень мирдем. Васень мирдеть? Чаула тонть ульнесь парёнот, коли кулома ведьсэ эзинзеть чавт. Грешница! Парён. Атя, парьке вешить, мезе мельс нучкась, парён келя, превтемель. Ды кода превтемель, дубась эйсэть киска эчем. Кунсолок мезе теть ёвтан. Тесэ Христос муевсь парёндо дока. Кие, кие? Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Ой! Лиза! Семейся ульнесь! Ой, мон истямо поп эзинь некшне. Мон маласто эзинь некшне, а телевизорсо сынь прок лият. Ой. Ламбатка курвасте. Келя ой арась. Свечастяк, эзизе кирвасте. Вана! А уж кода моры, сея баранусь, сиди парсте, пары, мезеяк эзинь чарькоде. Навседи содо, чугунос. Паро, вадря, спасибо, пастырь, истямся шкевенек. Лиза! Эзизе пите! Эзизе мелем! Пите где попось! Клава, да Спасибо, пастырь. Да тебе! Атя, а не тяватне кодамо попто кортасть. Да минек велесэ поп арась. Не минекак ули. Кальдеркин прядо попокс тенизэ. Неть аватнень кедьстэ ярмак манясь. Кадык весе марить! Кальдеркин ломать максы! Весе аватнень кедьстэ манясь ярмак! Лексят, эрят, мерян ней бу вадря лейкрай молемс. Шлямс ошонь пуленть. Ой, а районс пиземе арасель, тесэ ютась. Да. Тон ков истя оршнить? Шумбрачи. А, Шумбрат, Миколь, пачкодить студент. Тон мезекс тодонть пекезэть сюлмик. Кельминь, мекс бути вечером. Те оно аволь кельмесь. Таго тейсь мезеньгак туникат. Ансяк а содан мезе. Нет, кодамо тон патят, а кеми лангозон. Кемема те нать. Ай, Маря, косо эйкакшонк? а тонь кедьсэть, паро хоть сынь а неить те срамонть, конань теи тетяст. Ков ветить трокс лапат. Адя кардазов, пурныть тикшенть. Адя, адя. Саик сюлманть. Не, студентэсь сась. Ды саик. Ды Миколь! Вот кодамо Венера уи. У, Ай. Те Венера, он карсиксэлия. Миколь! Миколь! Шумбратадо, тынь шабранок. А, совак, совак. Паряк, Устин Харитоновичень нуцька. Нуцька. Вай, куватьс эдь. Ве ковшка эрян. Вадря, вадря. Миколь, вана тейтересь, тык тейтерь. Маря, самой се тейтересь, Света, конань ланга кортыть тонеть, поездсэ ардынек вейсэ. Вадря. Маря, Мезе. а молян, сонензэ моро сёрмадан. А? Паро. Паро. Ков мольсь чугуном. Адя, адя. Зярс нуцькась оймси, вансынек казненть. Нуцькась мерсь телефон. А ков кортамс? Провода, проводанзо арасть. Света мерсь те сотовой телефон. Провод а эряви. Телевизорсояк истя кортнить. Лепштнить, лепштнить, мезень бути мейле. Алло, алло, Иля пиштить. токше, иля токше. Ощо янгасак. Ды минек тонь марто гайгемскак нет, а кинень, вана шабратнень, пирявксонть трокскак чиргетянок. Света мерсь сонзэяк номеразо тесэ ули. Нуцьканок, цёранок. Варштакая. Нет, нет, лепщик, лепщик. Ага. Светомерщик ловца. Моля Макса, Светомир, давайте. Давайте. Светлана, Светлана, телефон. Шумбрат. Шумбрат. Мезе, нуцька сась? Паро тенк нуцькась. Чияк ютамсто шумбракстнесь мартон. Мезть кортамс. Истятнэ ошсо вейке, кавто. Важодемеяк саизь ошонь больницяс. Вана бы миненеккак истямо врач. Минек Светлана аволь врач, сон доктор. А-а. Ошонь ломантнень ветить дохтурт. Тосо эрить аволь колхозник, интеллигенция, сынст ормаст эсест. Чей орматне весень вейкеть? Арась, Маря, а Арась. вейкеть. Ошонь ломантнень сэредить карязост. Интеллигенциянть калги пря орма. Ох, монь парёнонь пек карязонзо сэрейлесть од поране. Васень мирдесь парён бабай кодаяк а стувтови. Най уш пек вадряль. Да мезть, Маря, кортамс. Чавнось эйсэнь, киска эземс чавсь. Вай. Ды ведь васень мирде толгак мартот мади, Маря. Мон истямонть аволь ледстнеяк. Саик минек пеняцянень. Сурсо эзимим тока, а уш кельмевтизе седеем, аволь варштояк лангозонзо. Маря, арази Кальдеркин путови парень ваксс? Парень ульнесь велень мазый цёра. А тонь Кальдеркин велень пейдема тарка. Стяк, кады. Мезе? Сака тей. Мезе таго? Сака тей. Чияк тонь Кальдеркин мезе тейсь? Манясь кавто ават. Попокс прянзо теизе. Вай! Ну, лемдясь тосо. Вай! Или ещё мезе монесиса, монесиса. Тихо. Монеси, не, а вана монь атясь неизе. Ней чарькодян мезе, ташто юбка моршнизе. Вай, а ломанень пона. Срамимим велень келес. Сраминдить. Молян ливтьса пряудемезэ. Азё, Маря, азё, ливтик пряудемезэ, а? Истямо ломань марто эрят, тонсь мазыят, пароят, а уш муить истямо Кальдеркин. Фу, велень. Ой, ломань. Срам. Ломань. Простява тейтерь, а ламодо молитень, мон аволь командировочной. Мезе превстэ ливси? Процент. Анюра! Ой, алкукс превстэ ливсить. А то арси таго неть аватне лемдеме састь. Неть аватнень кондят, ве чистэ кавксть а сакшныть. Сынь цидярды сынь, молян варшты лангозонзо. Анюра! Мезе? Сакаяк тей. Ды мезе эряви? Нуцькам сась ошсто. Кие нуцька косо? Ды Светлана лемезэ кудосо, ялга тензэ эряви. Моля, моля, ней, ней. Тошна тензэ ялгавтомо. Харитоныч! Адя мартон каванятам. А молян, тонть ярмакот аволь ванькст. Ярмактне, нать, эрсить ванькст, аволь ванькст. Содат мезе мерсь кезэрень пингень инязор? Мезе? Весе ярмактнень эйстэ келя качады тантей чи. Алкукс тантей чине. Моро моратна. В нашей деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Яркие О! Ну-ка, Веля! Веля! Ой, оргодсь, паразит. Весе эрямом янкись. Весе вием путсь. Варя. А тон мезе авардят? А? Манясь кавто ават. Ёвтызе прянзо попокс. Сайсь пельдест ярмакт. Ней тусь симеме. Маря, мон зяро тонеть кортынь, явт эйстэнзэ, явт! Кавто эйкакш марто, а мезть кортнемс. Ну а кармат явомо, сестэ кучик лецямонть, наркологияв. А моли! А моли. Мон, мон келя, мейсэяк а сэредян. Вана, винат бы лоткавольть миеме. Да лоткить миеме, омса вагон кармить панеме. Ды кинень эряви нейгак панить. Панить, значит. А тон, тон яла вана тов. Тов, ней тов. Вана, Маря, эрьванть эсензэ ормазо. Ды тонь ормась вадря, вадря. Моронть сёрмадт. Од порасто весе сэредить. Содат, кода чийсь мельга, кодак оргодевинь. А, Света, бути цёрась вадря, мекс тень терявсь оргодемс? Васенцеде вастызь а содави, вадря цёрась берянь. Лангс ванозь сынь весе вадрят, а потмост чоподат. Монь койсэ вечкемась а кочки, чоподат валт. Вана кирвази седейзэть ды мейсэяк а мадстеви. Паряк истяяк эрси. Анюра, вот вестькак эзинь вечке. Паряк секс истя кортан. А кода вастан истямо цёра, конась мелезэм туи, и стувтсынь весе неть превей валтнэнь. А сенатесь туи мелезэть, кона оргодить. А содан, Анюра, ней ярксян мекс оргодинь. Ты кие-бути гитарасо налкси? Вай, те улема сон. Кие сон? Кие, кие? Шабрат течи сась тонавтнесь агрономс. Агрономокс? А мекс тесэ дивазевить? Тона цёраськак тонавтнесь агрономокс. А дивачтасы не Паряк, те сон. Паряк сон, а дивачтасы. Аштек, Анюра. Мезе? Тейтерь цёра мельга нярдояк а чии. Ули мелезэ сонсь сы. Нама, монгак истя арсян. А монсь вана сынь эзинь цидярдо. Шумбра тейтерть. Вана молевлинь ваксозон ансяк виздян. А мертядо валган. Озак, Миколь. Аштек, Анюра, весе неть таркась саты. Марик мезде кортынек. Мон? Зярдо монь ланга кортыть, мон а кунсолан. Пелян мезеяк ёвтыть истямо, зярдо кармат мели якстере якамо теке якстерька. А тондеть если кияк беряньстэ эзь корта. Мон кеман, Анюра, кеман, тон озак или пелят эйдень? А мезе, а пелян озан. Паряк, седят тенек мезеяк гитарасо? Мон ансяк гитарасо маштан, барабансо, бас-гитарасо. Морамояк маштан, да? Морат? А нейке, нейке, Миколь венца. Кенярдовты монь оймем, Сардокс пезныть седейзэнь, Мон прок эйкакш икелеть, Пелян варштамс сельмезэть. Вастытинь ды чаракадынь, Мезекс мастор лангс чачинь, Зярдояк эдь а содан, Не косто муса уцяскат. Светлана Света, Светыне, прясом чары, то леметь, вечкевиксэм, сяткинем валдо мазыймат. илязо уле, сон пек лади миненек. Да, весе мезе ёвтась те моросонть, весе виде. Нарьгат лангсом? Ки нарьги, ки нарьги. Перемелись ёмавтсы агрономонзо! Света, Маря. Анюра пряви, тейтерькась. Соды зяро третий Кеж явтсь лангозот, велявтыть монь ёнов, кадык ськамонзо. Анюра тейтересь вадря, кортыця. Потмонзо тень чамдызе, мезть кинь-бути вечки, лемезэ ёвтат. Весе вечкить, тень кис шачить масторонь лангс. Ансяк тень кис? Эно мезень? Весе те эрямосонть тееви ды кирдиве вечкемань вийсэнть. Вана Микитань сайсынек фермернэ. Пинге перть вечксы Марянь. Весь минь ёвтни, што сон Кальдиркин ды седе вадря. Вана колхозтнэ ёмасть, а сон мода сайсь арендас, скалонь ферма путсь. Ну, ломантне, што важодевельть. Вана больницятне пекставсть, а сон минсенек панжи, чтобы ломантне иляст ардтне сядо вайгельбе лецямо. Вана акушеркатне улить, санитаркатне муевить, а ракша арась это. Аштека минек, а самс минек роботамо, а? Важодеме те ракшакс. Миколь, мон ошонь ломанесь. А буде, буде вечкеме кармат. А? Вечкеме ломань марто хоть кого. А мезекс стяко кортамс? Ёвтыкая. А мекс тогда тонь патят эзь венчак? Микитанень? Микитанень. Сон армияв тусь мейле, тонавтнеме кармась. А минь Марянь марто кавоник кадовинек. Пока ульнесь. Отец Кальдиркин мельганзо кармась чийнеме, сон арсесь истя седе шождасто карми. Свет, ашти. Кадык. А, миллион лаксей, кудо путтан, а? Венчатано, как шаштана, а, Свет? Цвет настроения синий! В руках мартини, а в зубах бикини! Под песню синее Шабра, шабра! Она Киртейзень апрат. Тоньский кудов сам Светя нейсы, ськамот аволить пачкоди. Марян бабань кедьстэ тень кисэ пидевтян кавто. Алтынь пидесынзе тень Варя. Истя псистэ. Кальдиркин. Моронть. Моронть эряви прядомс. В нашей деревне... Где не Аште, каште! Тон зярдо... Ты мне... Тон зярдо верев нотанть сайса, а истя морат, а содан кода служить мне превтеме аватненень обедня, пора стеля сея пара. Аватне из пениця. Крящая Боже! Сак, сак, седе малав. Азё, азё, Мон иля служан теть обедня. Марянь мокшнанзо аволь калгодот. Сюкпря, Харитоныч, паро валозот. Марья Ивановна! Адя кортнетяно международное положение донть! Сон неяви таго аволь кемевикс. Международное положение да нет, кортнетяно. Варя. Света! Нучкинем кие вакссо ашти. Эзить кенере само а уш манясь. Шумбрат, Устим Харитонович. О, Миколай Иванович. Кашти, кашти. Вадря цёрась, агроном. Не возражаю. Мон молян утомонь ванстомо. Стул-то, Устим Харитонович, саяк. Устим Харитоныч а уты. Ванстыцянень удомс а эряви. Таго блидят, ливтнить. Врач. Бабик! Кудосат! Бабик! Арась? Мисс Ванна! Во-во-во-во! Во-во-во! Мисс Ванна! Во-во-во! баба? Шумбрат. А то мекс ськамот кортат. Мекс ськамон. Атянть ладсо оштё эзь ёрмаскадо, ськамон кортат. Атясь косо? Вана пиресэ. Липнить, облить, вешни. Кадилькин манизе. Микита. Сыре атянть шожда манямс. Покордызе. Тонгак, Микита, покордык Мезе атянть. парень баба? Мейсэ покордын? Пани важодема таркастонзо. Одтнэнень тако важодема. Марят, Маринь нуцькат сась. Кода кортнемс мартонзо? А мезекс тонеть монь нуцькась? Сон аволь тонь коряс. Ну уш содан, косто уш монь коряс. Больниця строинек, марят, врачонок арась, а нуцькат врач. А? Монь нуцькам карми важодеме ошсо. А тон вана тосто сонзэ манявлик и ингельде шуба лангозонзо оршавлить. Арась, Микита. А сы сон тосто тей, тесэ мезе теят? Скалонот арскавить, а? Тесэ мезе скал, тувот, сараз, а ошсо театрат, кино, арась. Арась тесэ не мезе теят. Калдорды теке чаво боцька. Листва шелестит в ответ. Идет не спеша девчонка. Девчонка, Света, листи, сиди курок, а? Гремонтина. Шумбрачоемся от агроном. Не, Михаил товарищ, шумбра. Ну и машкай сась, вон уж Валский моря вождями. Шумбрат, шумбрат. Адя, ну и мастил соломушка. Тихан ладиси комбайнанзо, я кёрёлкс. Кёрёлкс яке. Комбайнась? Тихан. А мекс сонянзо. Саразокс якамс, да? Секс-мекс. Секс-мекс она только спексы пакштейсь. Мария, Сокалкины нучка светизи меленза. Сася покучу, да витязи. Не са, кинярксэнть канься ольскому торту. Вон тон тебя чай кудя, Микитович. Чай кудем сакте сами есть. Те весянь урасу. Тон ошов туемадо тыкеле чарыть перьканзо кино ветсек киштеме. Они морят сон Тихоненскому мунзукадовс. То мы не нюра не ля сёрмали, а клубов киштеме мон ля марты як Да, содан, содан, ламонь марты яксить. Содат, паро урьвак столеть лангозонзо. Хоть виет ты или лездамстить? Микитович, А? Тонь кодово теви, тонет лес кодово тенде. Кто чаву пря. Урьвак стат лангозонзо. Те скаду и врачу карась. Ну, ну, Аштика, Микитович. Мизяштика. Порядок. Бояга. А. Что это фермер царя Улем, сам министр сельского хозяйства. Ой, куда ты ну, ну, паря культяну я. Мария. Сюда, Азио, тердик солнце. Светлана, не порта танок, ей то верим ценексация центра лек сверим с чел. Чего главное, идти для порта. Ой, мон фесикейста. Николь, сад ярцамон. Николь! Никита, а мекс, мекс кудо сасова? Мария тагова кармат важодима тарка вершиме. Да мели-та ули Мария Ази фермал то сочемста. Ва, се тарканть. Кеменчи. Да киакачи, киакачи, анюра не не аютко карме улеме. И мир где не лиси, теке важодима тарка зу карме улеме. Петькшсак, петькшниманть, Никита. А вот тюракс виздетя улить. Вот тюракс моря тон эсить ванна мон лангс. Я мельга ванны сидя, козетни ланга. Месь леснем сьютазенть. Сумьяла теке авелявты. Мезе так умелявта. Мезяк Мария авелявтат. Мезяк авелявтат, мезесь туся раз. Мезияк из кадулу, кадул сянься кладулус. Он у всех обшвадулус. Сестры чарась. Марья, Марья, куда мы сульнить, я одежда совсем. Я канал сидим, Никита. Товарищ, вана тебе Света. А уж тем Харитонович что-нибудь сказать. День Никита Товарищ фермер. Никита Товарищ, он такая куда а? Ну, вас умолямс. Васол, не ливай гельбянчик. Куда не Микита товарищ, ну, кулсамизь. Верь, арстадызе свадьбанть ланга, ансяк баягине марасе. А мон молян свахакс. Пек паро ули Маря, марш. Аштиде, вечкнеме мондак маштан. Зярс а ёвтасынь колмонтень, а молян. Кияк а вечни. Адя, велень невтиник, социальный центр невтиник. Больница, Вот такой там, а? Ащека, мезе ёвтан теть. Оштё весть истя якить. Я сон шлям стакам, а что Никита! Никита! Кувать карман пиресэ варакат пантеме! Макстень кодамояк важодема тарка! Ярмакак а эрявить, иля пандо, ну, чуксась кудос. Ярмактомо монь, монь, Тон парёт баба иля кунсоло, сон отсталой элемент, сон мезеяк а чарькоди. Ну, просто истямо ломань ули, конась важоди ярмактомо. Вайгельденть тестэ! Ой, ой! Тон мейсь кедьсэть кевкстнят, козонь а эряви? Паряк максоволь важодема тарка. Парёт бабай, парёт бабай, молян ды прям леца. Мартот монь а карман эрямо. Ой, парёт баба, летям. Берянь, берянь кодамо Устим, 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 ой, Устим. СМС, СМС сёрмадсь келеть. Номерганть содасамам. Сась вана сёрма сёрмадомс, каяса. Кадык ловносы. Паряк явови эйстэнзэ, Миколь монень кадови. Тихан вечксамам. Ды мейсь Тихан, аволь Миколь? Арась. Вечкемань кис эряви. Кодамо конёв нолдыть тозонь? Атя аволь тонь тевсь. Мезть якат мельган ды никсят теке киска? Мон чарькодинь, мейсь арсить тень. Все нолдтовлить Миколень ды Светлана? А тон аволь истя чарькодик. Те сёрмась макссь почтасто, мерсть каямонзо. А манчат? Алкукс макссь почтасто. Тон течи эзить яка почтав. Тон нать ваныть мельган якинь эзинь. Алё. Дай хоть весть кортнетяно паро ладсо. Кемтян кадык те сёрманть макссь почтасто. Мон пелян теят кодамояк зыян неть кавто вечкицянтнэнень. Мейсь пансить се цёранть мельга, кона вечки лия тетя? Анюра, ведь мон а печкшнян, алкукс вечктян. Налксинь тонь вечкемат эйстэ. Якат и кортат вечктян, вечктян. Аволиньгак вано лангозот. Анюра. Тон тензэ ойметь панжат, а сон каднови веке учомс. Брат шабра. Полтеев сахаром сивеме. Ране варенья пидем. Мезекс монень сахаро. Сахарось сивемс а маштови. Мезде арсят, шабра? Зярдо кирьгапаресь коськи, прясь чаво. Начтомс эряви. Ули. А мон арсинь тонть ули. Пекшнят лангсом. Улевельгак, мейле аволия кадо. Мон туинь фермав. Вант, ковгак иля велензя. Ай. Иля стувто андамс саразтнэнь и синдемс туволевксэнть. Марясак? Поднесай. Те тонеть мерсь. Харитоныч! Мезе? Тусь! Тусь! Пелян провокациядо. Мезде? Вана мерсь, тусь! А сон стясь селенть удалов. Ды вано мон мельга мезть теян. Те селенть умок эрямоль. Мезе, те селесь пек лезэв. Сак седе малав. Сак, сак. Ох. Ютак селень перька. Мейсь? Юта! Юта. Мезеяк неят? Мезеяк а неян. Теньсэ самай тевенть. Вейке, кавто, колмо, три! А. Уй! Ой! Стака. Никстяк! Ой! Кенеш! Очень марен туйман. Валю, папа, кекшик чугуно! Кекшик! А сейчас ты куду валет? Кальдирки! А я сейчас ты Тусь, тусь, тусь. Тусь, тесты, что кекашки. А кол туем? Хотя меня баня, веки ушептано панями. А то мукорот нач. Баня сухоськи. Айда! Кальдирки! Кальдирки! Кальдирки сакаятки! Ну на пань, а вот детский лиядан. Карман ван стомо. Ай, Атя, Рай, что, мать, кайгорсо, рай зардовлить. Вона оль превтеме. Маря велявтиндеряй фермасто, весе ирдет ловно сынче. Беспешна! те мези истямо сюльнись. Месия! Месе! А сон косы. Туш, кудов! Марта чинен за Марта колтусь. Кудов туш? Атя, Месе! колокава на муни. Светлана нине, сёрма сачко муни, дом солнце. Потмозо тенкстыки кантли. Мон уж межезен кутыря, элян юмовца. То месяц те заистить! То месяц те заозви. Ну, на моне месте не с мастер ланг, что ли, озамс. То так кашлангсо! Да как вас моне ведь, а межи теренс. Те ведь акода от шкане. От шкане удат, удат, ялатеки, чопода. Они... Ай, уж сыридень, месть кортамс. Месь мункаети сёрмас. Ой, шумбрачи парын бабай. Шумбраня Танюра. Светлана Эза? Светлана сак урок. Меня опять Светлана ялганзо пек покшло мать. Светлана не сёрмасась. Тон баба язык сае. А мезик то нет Светлана не сёрмась. А мононть максуле. Кетизанза? А Макса Светлана сёрмать. Он он сонин за Макса. Мезяк меня сюда тогда парын баба. Сюда вледек максулем сёрмать. Да мон со домой, а беле марась. Сёрмань бун то не тя Макса, Макса Светлана не, а тесте. Сёрмать, а то нет. Светлана не сай сонин за сёрма. Бабай, Бесе. Пашта козявый тетя от кошки. Коштися тарасти. Арась, арась, тучкинем. Он солока тучкинем. Позати. Сёрмасась. Я сейчас конян. А пак йоу так иде. Милиломаса. Бабай. Ёжу мистям умель спару, а ёлтави. Микиту варчнев тизет больниценть. Ох, швалдо. Истям больница смон как бы важу девлень. Бабай. Кодарься. Будь вон тески вели следан, робу таму. Вадря карми. Ты никак бы кому гавлень, сири диде. содан меремс. Атя, прякат пидить? Адя каярдстано. Адя, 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 ютак. Ков? Косояк понкстянзо, марят мезе? Мезе? Мон молян киненень. Пона митенень сован. Да. Паряк. Тона стензэ кани. Аштек теске, мон молян. Паряк тосо. А мон тесэ кадован. Мне мезе ней теемс. Молян Светанень, раз сонензэ тесэ, тесэ вечкевсь, кадса тесэ сонзэ. Молян. Атя! Атя! То весь пишня! Да костуянчак сасни туи! Подожди, каков он? Светлана, аштек автобусочак туй! Ялга туя, теске ака! Валдайте детьми, Света! Год ворс тусь. Щорма. Светлана улемерен тунит ёвтам свеки апару куля, Света тумельга якща апару ломанки, ну что ли, сон миник велинь веси тейтетник ланга юташ, сон зушульный шауль веки тейтереза весь сон клуб сокиш десяткун люба марту дымели куду меже, дай мой лангаште, баксам тянь пуль, го! Вай, те мезистя! Кадиркитнень баня спали, пожар! Пожар! Ой, лячи, ну так чего? Она полинет не живу. Чать мони! Да сон Алексеян! Ладно, ладно, я его Печки день, Алексей! Ну сон ириц ты. Михаил! Михаил! Самозунвантеля урваксто! Свадьба со Тиман Тразов! Адя, Адя, вальмитя! Вальмитя! Колено красная! Колено! Кальдивки. А света месяц душ, автобус сюшко. Умыкуштусь, упуткасы паряк. Миколь! Ильзя Скайдиркин! Аппарат... Лес на кого лень? Ну-ка, ну-ка. Кисер мадызи. Куда ж Анюра? Анюра? Амон ванан кеди за нека солнце. Адяка марта, как кундасынек. Ваня спал, Кальдиркинен саиж, не паряк монцен вешнить. Чурат! Лес дадо! Вана те, тистя ряви, сыре кречь, а карма печеми ты пьяница пардо. Кортости, парек баба, эжия кунцуно. Кроксто, кроксто, кекше мистясе! Велемгак кадса те визьксэнть эйстэ. Вай, мезе мон теньсая ды манчия ломаненть. Арази истямо ладсо кармавтови ломаньс вечкеме? Нама, кармавтови. Ней Тихонгак вечкеме а карми. Кинень ней мон эряван? Паро туят. Анюра, тон ков пурныть? Мон ошов, ошов Светлана пурнынь. Вадря, сестэ вейсэ сыргатано. Мекс туят? А умок снартнинь вана пурнынь. Ёвтамс, а ёвтамс, келемгак а велявтови. Мезть кортат? Эсь прясон сёвнан, ломаньс берянян. Те паро, зярдо эсь прясот сёвнат. Лиси омбоцеть истямо зыян а теят. А улить истят ломанть, конатне неить пряст, што сынь вадрят, а потмост гуей. Теть жо вейке ломань сельмем панжинзе. Да, содан кие, аздан тень сюкпря даже ёвтамс. Паряк, манчизе те ломанесь, а тон тензэ сюкпря, Света. Анюра, тон кармавлить кортамо сень, мезе аздат. Кияк бы а кармаволь. Эхи, подлец. Эхи, подлец. Миколь, течи сёрма получи. Тосо весе, весе сёрмадозь, кодамо сон. Мон тензэ кеминь, а сон. Анюра, Света. Света сёрмась, сёрмадызе. Вай, Света. Тонськак сон манинзеть. Ды кияк монь эзимим манче, монь Света. Уже паспортом стувтыя мейле, мейле. Анюра! Света! Аштека мерень. Аштека нолдадо кунда кашт. Кадомак. Мезе, а кадтан. А кадтан, мон содан мекс истя куроксто сыргить. Вечксамак. Мезе? Истя. Вечксамак. Да. Седейсэ кирвайсь. Кирвайсь ревностень толось тем. Зярдо Анюрань сёрманзо ловнынек, сестэ ревностесь кирвайсь. Кодамо Анюрань сёрма? Кие конань? Ансяк. На ловнынк. Анюра сёрмадызе? Анюра. Сон кодат? Сон арсесь минек тонть марто явовтомс. А тон кеметнень чавовтызь, дурочка. Адя, адя, тетя моя кольцу, адя! Не пользуйся, я вам прокурор! Ты меня кто Дядя. ты? Едьте, мед. А. Миколь! Саик сёрма. Теть мезе куля мельсэ сими теть мартонзо. Светлана, нолдык чумом. Миколь, аволь истямо сон киньгак эзь манче, манчинь мон. Аволь истямо. Содан. Тон кеж иля сынть, монгак чуман. Ревностесь сокургавтынзеть. Сокургавтынь. А вечкемась, вечкемась сон валдомты, эли вечкемс вал. А, истя Тихан? Истя, истя. Истя. Мазый валтнэ? Ну, мазый. Вай, Света, баба, аварди, мезе теевсь. Мезе теевсь. Атясь кудов, Кальдеркин банясо, Кальдеркин, Ды сон арасель банясо. Кальдеркин арасель. Арасель. Арасель банясо, паряк. Арасель. Ты сода. Кекшсь паряк онгак. Паряк, паряк, куля, паро куля. Света, тесэ кадови, больницяс карми важодеме, А тынь ков истя пурнатадо? Минь, пикникев сыргинек, паряк, мартонок молят. Пикникев молян. Паряк, паряк, тонгак молят? А Кальдеркин а кежев? Да, дя, кеждявтынзе, кеждявтынзе. Варят, варят, баба. Сакала тенень мед, это, муинь тензэ важодема тарка. Косто муса? Никита! Косто муить важодема тарка монень? Эдь теня, фермасо кармат аватнень ведяждеме. Велесэ туи. О, важодема арась. Эй, эно! Од важодема таркань кисэ макстано саема. Иля, иля. Марить? Вана мезе, ялгат, мерян. Эрьванть эсь ормазо. Ансяк минь весе сэредтяно вейке ормасо, те тиринь масторонь вечкемасо. Миколь, ладить валом морос. Тиринь мастор, умок мон тесэ эрян, ды шождасто. Мон шумбра. Шумбрачи мерят, сюпав кадовт, мазый пакся ды виресь, келей кадовт, тон домка леенть чиреть. Эрзянь мастор, тон минек свал чарькодят, ды шождасто, тон баягас вачкодят, гайтесь васов.